Yamazi baby girl. Hello. Yamazi baby girl. Ufuna ukwazi uhlala laphi? Igama lami uDiva Divalicious ngiphuma la izolo wane Soweto kodwa lapha eKasi bangibiza Hurricane. Ngiyashana shana ingqinda ngidlala namuntu. Okay, so now ubhabi ungishiya lapha eKasi sinobona. Ngilala namaphela namagudwane la wala la emaflatini. Kumnandi udla ama peaches. Ngibona kaloku ukuthi ngizomkhombisa ukuthi mina ngubani. Uthi uthakulana ne? Ngiyadana. Jamba. And then? Yeah, ngaze ngakuthola wena ushiyekazi ula ema-suburbs uba uchisgele ngishwela kabuhlungu liqhelekalami nalokuphi mina Emma, e re ke bontsha ka more o tla re balang ho yona. Ke na o ke itiletse le ke re fela ke mametse pina ya ka obvious pina ka e big e dichatseng e le reng e hlola le tsa bo Tyler. Emma Diva o tla re bala kama. la mina lalela uDiva na Diva lalela ngifuna ubona lenye kamera Okay, so mina ngiyangena ngifuna ukwazi ukuthi mina njola laphi nangungise kamereni engcolile engena personality ngifanyele yeah. That's what I'm talking about. Diva ho, wait. Akusakuhle. Nali kamera njola la kuleke mina whether you like it or not. Ke le lekundwa la Alexandra jalo se le kokotsa haka. Hantle o tsile jang hore ke dula mo wena? Wena wa ba rishi ngalokho. Into abalulekile ukuthi mina sengikhona. Ongono ke mofa bethe ke morakela a robela ka kamoring engwe. O itatlhela bethe nyaka e ke rekileng $. Ke wena. O tla hampe Diva o tla hampe. Wena o shamila. Wena o shamila. Ntsona kanjlo aus, ntsona kanjlo. Mina angindawo. Hena mthatha Diva shap ke tla tsamaya. Cause vele nna ha ke dramatic ke mosile le yona ntlo ke morakela eng ke batla bona go tlapatsa la rentse shwang. Ke mosile le Alice a tsaya batla. Vele hamba. Yeah, hi guys. Nangibona ngubalcony. I'm living the best life. Yeah. Ngizangenza. So Diva we today so only better kina likhia ke ha ka fela motho tlo kena anytime. We kwaletse ile o jive o lo so I went on the vlog. How? Sibuyile Sister Alexandra. Sibuyile sengiyela nina. Ngikhombisa ukuthi mina ngizibe yini. Ente? Into ngenzani? Hayi into zangenza yona wena ngikusabi. Hunter let come in very ke come tshwara balcony. Ke tsaba balcony ha o tla balela kae. It's either you throw yourself out or ka tshwara ka clap. Hey, come here my baby, come here. Nawe ngene uhlala ngempama. Yeka ngimyeke. Ushamina. Ngijwayela wena. Wangishana nebona. Angishani ngikhiphi. Yo, ngimahotso wena. Hey. Yaha. Kom nganyana. Oh. A sapa ka for hedi engwe. O se ka ke wala hatse. Ha ke wala hatse ka kere police to khana. Ka ke fonela mapodisi no kare. Ha ke tlo tshamaka le ngwanyana ka police to khana. Trump tu. Wenzani? Go pele nthusa hona le mothankele le tsenka tlo ya ka. O shapa ka ha. Hayi angibaleki. Ngeke ukuthi ngihambe kusufana namaphoyisa. Mina into engihlekisa namaphoyisa ngifuni. Phela mina ekhadwe ngibambana enkunzi ngitshela nabo sticks. So nje angifuni ngihlayisa namaphoyisa. Ngizobuya. Today ha ke tsoa haka ke founela ke ntate wa ka ara go tla hae o tlo sala lentlo because Diva ha ayo ka tlung since a re o ko wena ke maketse Diva o ko haka jwang shame what ina mo Diva ne nna ke dumela le kere kera ntlo e ka sala ile one ntate a ile mosebetsing overseas a tsamile le mo wa Diva ha le kere ke fihla ka tlung ha ke re ke bula lebati ke re ke isa beke ya ka motho anje babike ongenje kanjana kamera manye ha tlo ntse ke kena jang ka kamering e wena ba itse ha o yo mo that's why ke tlile ha e ba re ke tlo sala lentlo o mpotsang ha o mpotsa jwang
Ngabe ngibuza lo mbhedo wena. Athi ngixoxile lapha kwakho wambizela amaphoyisa. Ufuna ukuthi mina ngiboshwe mina. Wazi kahle ukuthi ne-criminal record. Hayi nakho mina ngizinakile indaba zami. Nelinyoko neyifuthi bahamba ayijikijiki naso kuvumba ukubhabi. Sakazi ubudlise kamereni lami. Ufuna nivele la ubize ubani? Sera kabi wena azi. Usapana kamba majiva. Usapana Githi la. La ngizinya uzenzele mathanda wakho la nyayiona le ndawo. Gele ke motabola ka beke o ntabola ka mpa mabeke ke mo ke decide nkra round 2 ke mo kenya tronko tshole hona o tlotsa mai ebile a ke o sala ka kamore o baleile a ke haka o baletse hae Diva ke mthotse a ke o baleile haka o hae ya so wait listen fast hello Bele mthware ndapele for usile diva usile aya tronko ke kwantiti ntho bela aya tronko Rezi ngiyile because la yakhulisa lekubambi kahle la ngilwise ka ukuthi mina ngiyinsha ngangimjwayela kabi mina ke ntse ke dutse ka tlong vele diva a le tronko ke a decide ke rama ke hopotse ngwana heso a ke molate a gutle hae nna diva se ke mo tshwaretsa ke tse borena se ntla ntshwaretse na mara ke re ke molate ke mo hage ngwana heso cause ke a mo utlwela bohloko nna hambena yithi a phela mina sangiphomethele ke mina sengiyibhantinti mina ubaba maqiniswana kaze ngamthanda nawo ngoba ngiyabona ukuthi ufuna ihaka khona ukuthi singabi ngathi isifana sivele imhage vele kodwa nje umntana lo ayingizwisi kahle yabona ke bekunjani ejele yabo kumnandi hayi mina phela sele ngimababa benganyisa nomnyakazana manakithi kawutsiba nte uzosaba lena uyahaka wena ngwanesi anyaya vele enhlale ngishiya hayi man diva kiskete saka msi man hakere papa ke bona skete saka kiskete saka senos hayibo babikele umuntu oshit ke sakho la manje mina ngiyenzeni ngiyasiqulu hayibo ubabekele bokumnandi la shares zonke ibhadla zakhe ahamba essence naye ehlala ama-facing azange njani vele ukuthi ngaculi so why mina kwada kana hayi ukuthi kwada wamphaphela wena wamphaphela ibile hawusatha malena uyahaka never wawutswa wena diva mina ngihamba nawe ke mina nje ukuhamba nawe into engizoyenza ngiyawushiye yiyo bani nami ngiyangapha ngicanga ukuthi angi-ona ucanga ukuthi unkulunkulu wami every time yena make singijabhe kumele ngithi how high hayi ke mina kam-own hayi ke kumele own idiva make phuma la mina ngiyamlandela ngiyake uzonyelwa mina Babikele ngifunani happy birthday baby happy birthday hayi so mina lapha endlini ke nabo sticks sikhuza ishwala sikhuza ama-black label celebrate ibirthday yami bese-ke mina jikijiki sengithole khona phuma kubhabigele uyangitshela ukuthi hhayi ngiyize lapha kula maphonta kadurayo une-surprise for mina ungifunani la uma yami ufunani hayi nje umtshela ukuthi mina ngisilimi ufunani woza mntasekhanye une-surprise for wena labami today ke birthday ya ngwana heso diva ke birthday ya diva girl wa heso so ha ke tswa seng ke mo founetse ke ra diva kopa o tle kwana mo go nna tlhangwana rona o tle ke na le surprise for gay so mina ngiyafika mina kule apartment complex yakhe ufuna ukubona ukuthi uthile udibabigele kodwa ngiyazi mina ukuthi udibabigele usinathi nje uneyigayelo so nje mina ngihambisa amahulusa kakhulu ufuna ukubona uyababona ba Happy birthday, Diva. Come in. Funani la, awubona ukuthi angidisturb. Mina bekumnandi lapha enkasi ngithikile namaboss. Wangibiza namasini. Ngizenzani la? Surprise! Unganeseka. Imoto. Nanesekhaya ngiyabonga. That's what you deserve for your birthday. Your table's gonna go high. So mina ngiyangena mina ke kule apartment yakhe ufuna ukubona ukuthi ngithingeleni nangu ngeke uthi surprise ngiyazibuza ngithi surprise ini bese ngibona lapha ibibhek ene-Honda mina ngithi yo unyana ungithengele imoto ungithengele SUV kanti ngibona amafuthi ungishela amasimba awuyanyi ubhabigele uyanya diva ke motho a ratang jwala ha le Soweto KwaZola o dulela jwala fela ha je di-fruits ha nwe metsi since a heleletsa metsi ka 2017 ha ke gopola sentle nna ana tanki wena diva ana tanki tsamaya fela